Cov phooj ywg, hnub no mas tim Meskas no mas no tsis no tab sis peb tus Paj Yeeb Ntsha mas cov nus koos tshiab mas tseem kub tas zaj tas zog li. Miss Universe Laos mas tam sim no mas tab tom nrov heev heev li. Meb tes nws nkag tau 16 tus xwb los Hmoob tag nrho ntiaj teb zoo siab tas tas li. Kuv kiag yog ib tug vauj kuv kuj zoo siab kawg kiag li thiab na cov phooj ywg na. Peb yuav tsum zoo siab hais tias peb muaj ib tug ntxhais na, es peb yug tau nws xam maj los mus txog thib 16 nyob rau hauv ntiaj teb no na. Qhab nam lawm tej lub teb chaws loj li loj na tub nkag tsis tau na, peb yuav tsum zoo siab na. Xa lub ntiaj teb qeeg nkaus rau peb tus Paj Yeeb Ntsha na cov phooj ywg. Paj Yeeb Ntsha, tsis paub tias yog koj niam thiab koj txiv yug noj dab tsi yug koj, koj yuav ua tau lub ntiaj teb no qeeg nkaus txog Hmoob lub npe na. Zoo siab tshaj plaws koj ev Hmoob lub npe thiab ev hnav Hmoob cev khaub ncaws na, thiab ev Hmoob rov qeej xwb na. Xam maj nrov ua ntiaj teb mas tig los saib Hmoob nug Hmoob tias Hmoob yog leej twg na. Zoo siab nrog Hmoob tiag tiag lawm. Tos lawv ntshaw Hmoob es lawv muab Hmoob tua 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 tsis Hmoob muaj teb chaws os. Nyob Suav teb los lawv ntshai Hmoob, nyob Nplog teb los ntshai Hmoob, nyob Nyab Laj teb los lawv ntshai Hmoob, nyob lwm qhov los ntshai Hmoob. Hmoob mas zoo nkauj tiag tiag na. Yog Hmoob tseem muaj teb chaws thiab mas kuv xav hais tias ntshe tseem zoo tshaj cov hluas nkauj nyob rau hauv ntiaj teb no li lauj. Peb mas zoo siab kawg na. Txoj kev sib tw muaj pib thiab muaj xaus los kwv tij Hmoob. Tso tseg na mog, tso tseg txhob sib ceg txhob sib chim lawm. Xws li cov tau hais lo lus ib nyuag nchav zog los nej zam txim rau, zam txim rau na mog. Ho cov uas tau lawm los peb zam txim rau, ho cov poob los peb zam txim rau na, ok. Peb zoo siab kawg kiag hais tias peb tus ntxhais los deb kawg kiag lawm thiab peb sib pab kawg kiag thiaj los txog qhab no thiab na. Peb ntseeg lawm tias lub xyoo no dhau Paj Yeeb yuav rov qab mus vaj mus tsev, ces Paj Yeeb yuav mus xaiv cov neeg kom zoo nkauj tshaj plaws thiab txawj ntse tshaj plaws. Kuv ntseeg hais tias teb chaws Nplog cov ntxhais zoo nkauj thiab cov ntxhais ntse tsis yog Paj Yeeb ib leeg xwb na. Peb cov ntxhais Meskas tim no, Hmoob Meskas tim mas zoo nkauj thiab ntse tiag tiag na. Tab sis peb ho tsis mus txog qhab uas yuav mus rau Universe na, peb tsuas yog mus rau peb zej lub zos thiab peb lub nroog xwb, vim rau qhov lub teb chaws no mas loj tshaj teb chaws Nplog pua pua npaug na. Peb lub teb chaws Meskas no na muaj 50 feem pua, 51 feem pua na, teb chaws Nplog nyuam 1 feem pua xwb na. Es yog hais tias peb cov Hmoob Meskas tim no na, yog tau mus txog li Paj Yeeb Ntsha mas peb cov tim no heev tiag tiag na. Tab sis kuv ntseeg lawm hais tias peb cov Hmoob Meskas tim no na, cov ntxhais luj khleej, cov me nyuam uas niam yog Hmoob txiv yog Meskas los yog hais tias ib kuag ib kuag ntawd cov luj khleej ntawd na, kuv xav tias 5 xyoo los 10 xyoo ntawm ntej no, peb cov ntxhais Hmoob no cov zoo nkauj no tawm los tiag tiag lawm, cov tub los zoo nraug tiag tiag li, cov ntxhais los zoo nkauj tas tas li na, tsis tau tawm los xwb os. Nej cov tim nej na npaj na, npaj qee support Paj Yeeb thiab ua Paj Yeeb lub tsev kawm ntawv kom cawm tau cov me nyuam ntxhais uas nej me me 11 12 xyoo nej muab muag yuav txiv ntawd na, thov nej tso tseg lauj, peb hlub dhau lawm os. Txoj kev no nej txoj kev hlub no mas nej tsis yuam mas, tab sis thov kom nej hais rau lawv kom txhob yuav txiv ntxov ntxov, es cia kom muaj 18 xyoo mas yuav txiv, peb cov ntxhais thiaj loj na, peb thiaj tau niam nkauj ntsuab na, ok. Es zoo siab os, hais tej lo lus tsis tshua raug nej siab los txhob xav li cas na. Paj Yeeb Ntsha, peb vauj koj thiab peb sib zog pab koj los txog lub caij no lawm es dhau ntawd no tom yav tom ntej ces koj yuav tau npaj koj lub neej txhawb koj cov neeg tim koj na, ok. Es zoo siab ntsib koj Paj Yeeb Ntsha. Tau ob hnub no mas Hmoob mas tseem cav koj lub npe thiab. Nyob hauv lub teb chaws Facebook thiab YouTube mas lawv tseem muab koj mas tso tas zaj tas zog mas peb mas zoo siab tas zaj tas zog. Tsis tawm tsis hais ces yuav tsis tag thiab, yuav tau tawm los hais tias peb zoo siab rau koj thiab. Es nej lub teb chaws Nplog tim nej na npaj ua ib lub ngas loj loj ua Paj Yeeb tsaug na, thiab ua peb cov Hmoob Meskas tsaug na. Vim peb txhawb txhawb nej thiab nej thiaj los txog qhov no thiab na. Es nej txhob cem cem cov tim no thiab na, nej paub tias peb cov tim no peb hlub nej tshaj plaws li na, nej twb pom yav tas los no na. Nyiaj los peb rho, dag zog los peb rho, tswv yim los peb rho na. Es nej txhob cem cem cov tim no na, nej yuav tsum zoo siab cov tim no na. Tej tus hais los ib nyuag tshaj me ntsis los peb twb, nej cov tim nej na, nej muab peb cov neeg tim nej ua txom nyem tas mas peb twb tseem zam txim rau nej na. Cov tim no hais ib lo lus ib nyuag uas sab me me xwb nej cem lwj cem liam na. Nej cov tim no nej twb tsis paub peb cov tim no na, peb kev khwv tim no, peb khwv peb hlub nej tshaj, nyiaj txiag los peb pab, dag zog peb pab, ncauj lus peb pab na. Nej tsum zam txim rau tej tus hais lus tsis yog thiab na. Kev zam txim yog ib lub tshuaj zoo tshaj plaws na cov kwv tij Hmoob Nplog thiab cov Hmoob Nyab Laj. Nej mas paub tias thaum yuav tuag yog peb yog cov no cov yuav pab nej xwb na. Nej txhob cem cem cov tim no na, nej yuav tau hais lus zoo cov tim no na. Tham ma das ib pua pua tus neeg es kom muaj txhua txhua tus neeg xav li nej xav tsis tau li thiab na. Es tsis yog tias kuv yuav los protect cov tim no, tab sis kuv xav kom tias peb sawv daws sib zam txim na. Peb ua rau hnub tom ntej yeej muaj qhov nyom thiab muaj qhov yuav du. Ib daim teb no yuav tsum muaj ib lub ob lub pob zeb, ib lub ob lub pob ntoo na. Es nej yuav tsum hlub cov tim no tiag tiag, cov tim no thiaj pab nej na. Yog nej ua phem cov tim no ces ib tug hais rau ib tug ces nej haj yam yuav tsis pom li na. Es zoo siab, zoo siab nej txhob cem cov tim no ntxiv lawm na mog, ok. Peb yeej tsis cem nej thiab, peb hlub nej tas zaj tas zog. Tab sis qhov peb tsis nyiam yog peb tsis xav kom nej muab nej cov ntxhais me me hnub nyoog 11 12 xyoo yuav txiv na, peb tsis xav qhov nej pom thiab ntawd na. Ces lwm yam ces nej ua zoo kawg kiag lawm, lwm yam nej zoo kawg kiag na. Sib ntsib dua lwm yam cov phooj ywg, kuv yog Nyiaj Npis Yaj nyob teb chaws Amelikas na. Zoo siab ntsib nej na. Es peb sib zam txim yog ib lub tshuaj zoo tshaj plaws kho peb lub neej na, ok. Cov tim no los yuav tau txawj hais lus thiab lawv thiaj tsis chim chim thiab na. Peb yog ib level xwb os, peb tsis tau mus ib tug yuav siab tshaj ib tug, ib tug yuav ntse tshaj ib tug. Es xav rau lawv thiab xav rau peb thiab, peb thiaj mus tau lub neej tom ntej, peb thiaj sib vam na, ok. Bye bye. Kuv los cheem nej xwb os. Nej ho chim rau kuv los kav liam nej na. Kuv tsis muaj lub hwj tsam yuav tawm tsam ib tug, tab sis tag ces cia tag mus xwb, ok. Peb sib zam txim na, ok. Uas yog hnub 60 kev sib tw ntawd xwb.